Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Prosin rapor PRB pou aparet desam 2025 ki pou aplikab avek efe retroaktif depi zanvie 2025. Se langazman ki finn pran par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth kot li ti pe intervenir dan linogirasion ofisiel lopital Sir Anerood Jugnauth dan Flacq. Peyman pou Pregnancy Care Allowance inn koumanse apartir 1 zwiye 2024. Apre sis lexame medikal, bann madam ansint pou benefisie 3000 roupi enn sel fwa par MRA. Pri diri, delwil, dile ek grin sek res parey, politik stabiliz pri pe port so frwi selon STC. Ek lor plan internasional, enn bato inn fer nofraz dan Itali akoz bann divan ek vag. Sis dimoun inn disparet ek bann resers pe kontigne pou retrouv zot. Madam, misie, bonswar. Prosin rapor PRB pou aparet desam 2025 ki pou aplikab avek efe retroaktif depi zanvie 2025. Se langazman ki finn pran par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth kot li ti pe intervenir dan linogirasion ofisiel lopital Sir Anerood Jugnauth dan Flacq. Pravind Kumar Jugnauth inn presize ki 13em mwa pou bann fonksioner sa pou kalkile an fonksion bann rekomandasion PRB. Nou ekout li. Mo ena enn tre bon nouvel pou anons zot. Mo kapav dir zot ki rapor ki pou sorti di PRB lafin de lane 2025 e ki nou, nou gouvernman, nou desid pou aplik li apartir de zanvie 2025 mem. Savedir, pou ena enn lefe retroaktif, lafin lane prosenn, ki pou arive? Sak fonksioner pou gagn so nouvo lapey baze lor nouvo rapor PRB. So 13em mwa pou kalkile lor sa nouvo lapey ki PRB pou'nn rekomande la. E pli zoli ankor, li pou gagn enn back pay lor ogmantasion ki PRB pou'nn rekomande. Savedir, kan PRB pe sorti desam 2025, kan nou pe dir saler la pou aplikab zanvie 2025, savedir li pou gagn enn back pay pou enn bann ane ki pou peye an desam. Alor, sa se enn langazman ki mo pe pran avek zot, e zot kone ki mwa, mo ena enn sel parol. Bann madam ki ansint ki finn terminn sis lexame medikal, zot elizib pou benefisie Pregnancy Care Allowance. MRA pou debours enn som 3000 roupi enn sel fwa ziska 30 zin 2025. Peyman inn koumanse apartir 1 zwiye 2024. Parmi bann alokasion MRA ki'nn anonse dan bidze, Pregnancy Care Allowance ki konsern bann madam ansint. Pregnancy Care Allowance, se enn alokasion de 3000 roupi ki gouvernman pe ofer a bann Morisienn ki an vwa de fami e ki rezidan a Moris. Se enn peyman ki fer enn sel fwa e madam la, kom kriter, li bizin finn fer omwin sis exame medikal ant le 7 zin 2024 e le 30 zin 2025. Epi, li inportan ki li gard so bann sertifika medikal. MRA pe fer enn apel a bann madam ki elizib pou vinn delavan. Lalokasion la li disponib ziska 30 zin 2025. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, pri diri, delwil, dile ek grin sek res parey. Sertin inn mem bese kouma delwil Smatch ki finn komersialize par STC. Politik stabiliz pri pe port so frwi selon STC. Nou finn al se mardi dan ipermarse pou konstat evolision bann pri de kat prodwi alimanter de baz, swa delwil, dile, diri ek grin sek. Tou li bon, kouma delwil vinn 62 roupi 50, avan li 75, me tou li bon. Ena lezot lartik ki'nn monte, bann inn bese, me sa zangle kwa. Lor 12 dernie mwa, ou trouve ki pri la inn stabilize? Plizoumwin. Plizoumwin stab. Opre de avan ek aster e mintnan. Delwil, dile, diri, eg kwi, grin sek. So bann pri, i res preske stab. E ou panse prezans Smatch lor marse finn kontribie pou stabiliz sa bann pri la? Wi, biensir. Dimoun trouv pri la konpetitif. Zot konpare, zot gete, alor zot pran li. Sa kat marse la, zot konserne par intervansion State Trading Corporation avek so bann prodwi Smatch. Sa pou fer biento 2 an depi ki zot lor bann reyon de bann komers a Moris ek a Rodrig, ek o moman di bilan, ladireksion STC pe koz enn politik stabilizasion bann pri ki finn reisi dan se kat marse. Sa, li istorik, ou kapav al gete dan bann fe. Ou pou trouve ki, par exanp, dile an poud, ki ti pe vann 295, 298 roupi, sa mem dile la, azordi, pe vann 248, 250 roupi. Lwil komestib, enn moman, ti mont enn pwint, ti ariv 112 roupi enn lit. Bann Morisien rapel sa. Lerla mem ki Smatch ti rant lor marse, nou ti pe met lor reyon, me antretan, marse inn stabilize. E azordi, ena enn batay de pri ant bann komersan, bann inportater, bann distribiter. Sa mem delwil la pe vann 63, 65 roupi. Dan de lot prodwi la, ke se swa ri basmati ou grin sek, nou remarke ki pa finn ena okenn ogmantasion pri. Fort de so lexperyans avek Smatch, eski la STC li pe anvizaz pou intervenir dan bann lezot prodwi de grande consommation? Me la, fret inn bese. Eski ou pe trouv enn bes dan pri? Me nou pe observ le marse e nou pe get sertin prodwi, dot, ot prodwi de baz. Si nou trouve ki pe kontigne ena abi, nou pou intervenir dan sa bann lezot prodwi la osi. Nou pe etidie, an se moman, nou pe observe. La STC pe presize ki so bann prodwi zot pa sibvansione e ki malgre zot pri konpetitif pou asir stabilite le marse, latranzaksion li res profitab pou li, tout an evitan bann sirprofi dan lintere bann konsomater. Servis meteo pe dir ki ena enn pertirbasion tropikal ki pe evolie dan larezion Diego Garcia ki konbine avek prezans enn antisiklonn. Pena okenn avertisman gro vag, me piblik bizin pran bann prekosion. Gard ou bone ek ou pil, akoz nou finn resanti li fer pli fre aster-la anrezon pertirbasion tropikal. Nou kapav dir ke latanperatir finn site konparab a lasemenn dernier. Donk la, pou lemoman, nou pe atann bann tanperatir ki inferyer a lamwayenn. Ladepresion tropikal finn afebli an enn pertirbasion tropikal. Li pe fer lefe konbine avek enn ase for antisiklonn ki pe evolie preske sid de Mascareignes. Bann sorti an ot mer ek dan lagon dekonseye e avek bann rafal lord 70 kilomet er, piblik bizin fer prev pridans pandan bann manev lor larout. Pou Rodrigues, nou ena enn avertisman de van for ki an viger sir lil. Nou kapav mem gagn bann rafal alan ziska 90 kilomet par er. E sirtou kan nou ena bann van ase for koumsa, donk nou konsey le piblik bizin tre pridan. Bann vag freser akonpagne avek enn letan vante pou persiste ziska zedi. Nou kapav osi atann nou a enn lezer ameliorasion avan wikenn, me avek lapros enn segon antisiklonn, move tan pou vit de retour. An sa 20 out la, nou observ Lazourne Mondial Moustik ki ena pou obzektif sansibiliz piblik a bann maladi transmisib. Ena plis ki 3700 tip de moustik atraver lemond. Alor ki zot zwe enn rol inportan dan diferan ekosistem de laplanet, zot res enn sours de nwizans pou nou. Ena trwa tip de moustik ki asosie a transmision de bann maladi vektoriel dan Moris. Ena trwa espes moustik ki pli abondan a Moris. E sa trwa moustik la, se, premie se Aedes albopictus, osi koni sou le nom de moustik tig. Li mem li vekter de la chikungunya, la dengue. Deziem espes ki nou ena, se Culex quinquefasciatus. Li enn tipe konplike le nom, me alon dir Culex. Sa moustik la, li, li kapav transmet lafilariez. Nou pena maladi la Moris, me li kapav vini avek enn kikenn ki sorti depi deor, li rant Moris avek sa. Trwaziem espes, se Anopheles arabiensis. L'anophèle, se enn vekter de la malaria, paludism. Bann prekosion res donk inportan pou ki res alabri de bann pikir. Dan lazourne, met bann lakrem anti-moustik, met bann long mans, met bann long pantalon, savedir kouver zot mem bien. Mwa, mo rekomann bann personn dormi anba enn moustiker. Enn moustiker, si li kav inpregne avek insektisid, li pou pli bon mem. Servi bann prodwi tel ke difizer elektrik, tel ke bann spray osi pou ki, si zame ena moustik dan zot lamezon osi, zot pe tie li. Dekouver Dokter Ross ki sa lazourne mondial la komemore lor rol de bann moustik antan ki vekter de bann maladi, inn permet sov boukou lavi. 73 % se poursantaz bann zanfan ki pe benefisie ledikasion preskoler konpare a 20 % bann dernie lane. Se gras a gratwite ledikasion preskoler ki'nn vini pou soulaz bidze bann paran. La petite enfance, se enn period dan lavi enn dimoun ki pli inportan e ki determinn so parkour dan so letid ek so reisit dan so lavi. Avan 2024, lane ki finn introdwir ledikasion maternel gratis, zis 185 inite preskoler pou gouvernman ti pe ofer ledikasion gratis, kouma isi dan Moka Primary Government School. Le pré-primaire prépare l'enfant pour la transition du pré-primaire au primaire. Alor, sa bann zanfan la bizin devlop tou sa bann skill la pou zot al dan primer. Dizon, bann zanfan bizin konn zot nom, konn ekrir zot nom, zot bizin konn idantifie le kouler, le nonb. Avek gratwite ledikasion maternel, plis ki 425 etablisman preskoler ki ti oparavan peyan, zot pe ofer azordi enn ledikasion gratis. Nou pe kapav ofer enn edikasion de kalite a nou zanfan gras o gouvernman, parski gras o operational cost qu'on reçoit, nou pe kapav provide tou sa bann zanfan la de tou materyel ki bizin dan lekol e osi enn ed o paran osi. Pourkwa? Parski avek larzan ki zot ti pe pey lekol oparavan, e de sa, zot pe kapav fer inpe plis pou zot bann zanfan zot mem. Sa bann 610 lekol la, zot fonksionn sou sipervizion ECCEA, Early Childhood Care and Education Authority. Nou pe asir nou mintnan ki zot pe ofer enn program de kalite e osi le servis, le personel, lanvironnman, li adekwa pou enn edikasion propis pou le devlopman de lanfan. Ledikasion preskoler, li fondamantal, non selman pou laprantisaz akademik, me pou le devlopman e laprantisaz olistik de lanfan. Nou pe koz so respe anver lanvironnman, nou pe koz le valer de lanvironnman, nou pe koz so manier li pou interagir avek se kamarad de klas, so bann abitid alimanter. Donk tousala se kre, se devlop a set az. Valer dizour, plis ki 19 000 zanfan ki ena ant 3 ek 5 an pe benefisie sa politik gouvernman la, enn mezir ki pe kout plis ki 1 miliar roupi pou la prezant ane finansier, san oubliye Child Allowance 2500 roupi par mwa, ek School Allowance 2000 roupi par mwa, kot boukou fami pe soulaze. Nouvo lanbasader Itali inn prezant so let de kreans a Prezidan Larepiblik azordi dan State House. Lobzektif se ranfors bann lien bilateral ant nou de pei. Alberto Vecchi se nouvo anbasader italien opre Repiblik Moris. Li'nn rankontre Prezidan Prithvirajsing Roopun pou prezant so let de kreans. Pou lanbasader, Mattei Plan ki ti prezante diran some G7 temwagn langazman Litali pou kolabore avek bann pei afrikin. This year, you know, we have the G7 presidency. Sa lane la, dan some G7, nou finn lans plan Mattei, ki reprezant pou nou enn vizion ek enn angazman anver Lafrik. Dan sa perspektiv la, mo sir ki nou pou trouv bann resours ek bann mwayin pou kolabore ek ranfors bann relasion bilateral ant Moris ek Litali. Issues and Italy bilateral. Moris, li enn destinasion privilezie pou boukou tourist italien sak lane. Nou pe travay pou ogmant bann vol direk depi Litali ver Moris e osi ogmant kantite de bann tourist. And to boost the numbers. Avan vinn Moris, Alberto Vecchi ti baze an Afrik di Sid. So manda antan ki anbasader pou dire 2 an. Yer, lemond antie inn selebre Zourne Mondial Fotografi. Dan kad sa lazourne la, lasosiasion Cercle des Artistes Photographes inn organiz enn expozision foto dan Phoenix. Enn lot expozision pe fer aktielman dan Caudan Art Centre, akot bann fotograf dan lapres inn expoz zot bann foto lor sanzman klimatik. Selebre pou lapremier fwa an 2010, sa lazourne la, li mark sirtou lokazion pou bann fotograf exprim zot. Lafotografi inn evolie, wi, me bann fotograf pe kontign dan lavwa de kreasion. Dan analozik, se ki, be, ou pa trouve seki ou fer. Donk, ou fer enn foto, ou pa kone si foto la bon, move, ou pa kone. Donk, lor enn vwayaz koumsa, kot mo'nn vwayaz pandan 6 semenn, fode kan mo rant Moris, ki mo al devlop an sanm nwar mo bann fim. Donk, setadir ki mo'nn trouv mo bann zimaz apepre 8 semenn apre. Tou dimoun mars avek teknolozi. Sa telman mars vit, kot ena bann fasilite. Tou fotograf, li kone ki manier li bizin pran enn lang, li fer zimaz la koze. Lasosiasion Cercle des artistes photographes propoz enn expozision an nwar e blan ki permet a bann fotograf zwe ek lalimier, lonb, leform, textir, enn manier pou transann souvan seki e posib an kouler. Nous avons la possibilité de mettre en avant le travail de nos artistes photographes, membres du club. Et nous avons choisi le thème paysage en noir et blanc pour montrer aux Mauriciens le savoir-faire de nos membres. Je suis monté sur la colline de Mont Roche et c'est de là que j'ai eu ces deux images, l'un qui donne le côté du paysage côté Moka, Moka Range, et l'autre qui donne du côté de tout ce qui est Trois Mamelles, Montagne Rempart, Montagne Saint-Pierre et Corps de Garde. Lepiblik pou kapav admir bann peizaz ki met an limier par sa bann pasione la. Lasosiasion Cercle des artistes photographes li aktif depi 1979. Li selebre 45 an de devouman a lafotografi an sansibilizan ek permet enn nouvo regar ek enn manier gete lor sak kiksoz ki antour nou. Lor plan internasional, enn bato inn fer nofraz dan Itali akoz bann divan ek vag ti pe fer ravaz. Sis dimoun inn disparet ek bann resers pe kontigne pou retrouv zot. 15 personn ototal inn resi sape. Nou get aster la nouvel letan. Aswar letan pou mi kouver avek inpe lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Demin letan pou zoli, sof inpe lapli lor bann oter. Soley pe leve 6h27 ek kouse soley 17h58. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.